Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hadirin dan hadirat, jamaah pengajian dan zikir yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, di malam yang sangat berbahagia nyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berkenan memberikan kepada geutanyoe kesempatan untuk hadir dan hadir mengikuti pengajian yang insyaallah pada waktu yang akan datang akan disampaikan oleh Yang Mulia Muhtaram Ayah Rohani Ilim Sama, Teungku Haji Muhammad Yusuf Al-Wahab atau lebih dikenal dengan Yusuf atau Ayah Suki. Salawat dan salam keharibaan junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kepada para sahabat beliau sekalian. Astagfirullah. Yang kami hormati Imam Mukim, para geuchik dalam pemukiman Gigieng, para imum meunasah dalam pemukiman Gigieng, tokoh adat, tokoh agama, hadirin hadirat sekalian, para undangan, dan yang saya muliakan khusus kepada Ayah Sub dan rombongan yang telah berhadir memenuhi undangan kita bersama. Terima kasih yang tidak terhingga Ketua ucapkan kepada seluruh masyarakat Jajah Tunong yang telah bahu-membahu menyukseskan acara yang sangat mulia nyoe, wabil khusus kepada panitia dan pemuda-pemudi yang telah jauh hari mempersiapkan. Ya, kita tahu bersama bahwa padum-padum perubahan, alhamdulillah, dengan rahmat Allah, bak malam nyoe, acara yang diidam-idamkan berjalan sebagaimana yang terharapkan. Demikian mungkin pembukaan dari ulôn. Seterusnya, diserahkan kepada Teungku Bahri untuk menuntut acara. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa ahli sidqi wal wafa. Puji serta syukur geutanyoe panjatkan keuhadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beriring salam kita sanjung sajikan keuharibaan junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta kepada ali dan para sahabat beliau sekalian. Yang kita muliakan bersama, kepada Syekh Masyayikhil Kiram, Ayah di Jeunieb, di mana pada kesempatan malam sangat berbahagia ini telah hadir di tengah-tengah kita bersama, tujuan dan maksud ingin menyampaikan butiran-butiran ilmu pengetahuan agama yang insya Allah dengan harapan bisa bermanfaat dan mampu kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Yang mulia kepada gurée-gurée meumandum, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, guru-guru majelis taklim, yang mulia kepada Bapak Geuchik Teungku Imum Meunasah, tokoh-tokoh masyarakat, dan kepada seluruh sidang jamaah pengajian dan zikir yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, sebagaimana di tempat-tempat yang lain, pengajian tastafi dan zikir di acara bersama Ayah di Jeunieb kita bagi dalam tiga sesi. Untuk sesi yang pertama, insya Allah Ayah akan menyampaikan materi pengajian kepada kita semua, isi dari kitab Majmu' Rasail karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, lebih kurang 60 menit. Sesi yang kedua, apabila na hal nyang paleng geutanyoe teumanyong bak Ayah, bisa kita konsultasikan langsung kepada Yang Mulia, baik secara langsung ataupun juga bisa melalui SMS. Bisa dicatat nomornya, 082294060608. Sekali lagi kami ulangi, 082294060608. Sesi yang terakhir nantinya kita akan sama-sama berzikir, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang insya Allah dipimpin langsung oleh Yang Mulia Ayah. Untuk menghematkan waktu, kepada Ayah, tempat dan waktu kami sediakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibti'adi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama, sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan takdir dan iradah Allah lah tanyoe bisa hadir u majlis taklim, majlis ilmu, majlis zikir. Tanpa taufik dan hidayah Allah, han mungkin tanyoe sanggup talakukan kebaikan-kebaikan nyang neupeurintahkan lé Allah. Kemudian, selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, kemuliaan lôn tuan kepada gurée-gurée banmandum, Teungku Mukim dan seluruh teungku keuchik nyang na di kawasan kemukiman Gigieng. Istimewa sekali kepada seluruh jamaah ilmu, jamaah zikir, tanyoe nyang mantong pada nyang cinta keu ilmu, cinta keu ibadah, juga kepada seluruh hadirin hadirat sekalian. Bak malam nyoe tanyoe tabicarakan dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang hal yang paling utama nyang neupeurintah lé Allah dan Rasul untuk taikuti, yaitu tateupeue bahwa, dan sering tadeungoe peue nyang neupeugah lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja saya diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Manusia yang sukses dunia dan akhirat, bahagia dunia dan akhirat, adalah manusia yang sukses memperbaiki akhlaknya. Di dunia lagée nyan, di akhirat lagée nyan. Akhlak adalah jaminan hidup dan jaminan mati. Ureuëng brok akhlak, dosa-dosa karena brok akhlak, han ék dibayeue lé amal ibadah. Saboh peukara mantong brok akhlak bisa menghancurkan nilai amal. Salah satu jih lagée peunyakét dengki. Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatabah. Dengki dihanco, dipeuhanco. Ha, dibakar segala nilai-nilai amal, segala pahala-pahala amal, saban lagée apui pajoh kayée thô, tutong. Ngon apui nyan tutong. Meunyoe kayée bulu, treb tutong. Tapi meunyoe kayée thô, siat ubena habéh. Meunan lah peunyakét dengki. Dengki nyan salah satu sifat buruk akhlak. Barô sipeue. Ha. Meunan cit teukabur, ria, ujub dan sebagai jih. Sifat-sifat buruk. Maka kehadiran Rasulullah perbaiki akhlak manusia. Sehingga nyan menjadi nilai amal. Le ureuëng watée tatanyong, "Pakon droeneuh udeb susah? Pakon menderita?" Menderita baten. Watée tapareksa, le penyebab jih brok akhlak. Keujeuet ureuëng nyang brok akhlak sabe peugah droe susah. Ha, susah, hana pernah senang. Tetapi ureuëng brok akhlak hana pernah merasa droe geuh salah, nyang salah teutap ureuëng laén. Jadi peugah lé Nabi, "Man sa'a khuluquhu azaba nafsahu." Siapa yang buruk akhlaknya, dia telah mengazab dirinya. Makanya peureulée udeb bahagia, akhlak beugét ilée phon. Nyan jaminan, jaminan udeb. Maté lagée nyan cit. Bék tajak pike tanyoe ngon mapan udeb, seb fasilitas, nyoe akan bahagia. Nyan hayalan. Lagée ureuëng gohlom meukawen na, teungoh geumeucinta. Teumeurumpok treb-treb tiga, ya. Nyan teubayang leupah indah masa depan. Kaulah segala-galanya. Ha, wah indah. Ha, wah. Nyang peugah, beurangkapeue jeuet, siap makan batu, siap nyoe, siap jih lah. Roh gohlom. Watée lam keunyataan, hana ada. Pakon? Han seb akhlak. Na nikmat han sanggob tanikmati. Sedikit masalah membebani dan menyakiti batin. Pajan bahagia? Biôk na masalah ka susah. Na sumber keuseunangan han tatu'oh nikmati. Tanyoe udeb mangat makanan kon bak makanan mangat, bak mangat babah teuh. Ada duek mangat that makanan, meunyoe babah hana mangat, na mangat? Hana mangat. Geu ureuëng phé babah. Peue nyang tajok nyan phé. Saka tapi phé di babah. Mampu hana mamèh saka, kon babah phé. Begitulah manusia yang buruk akhlak. Hana bahagia udeb. Karena donya nyoe kon syurga. Bék na reuncana taneurobah keuhidupan nyoe beulagée syurga, hana. Syurga idéh syurga. Meunyoe peureulée beutrok lagée heuet dan seulera geutanyoe, nyan nyang na i syurga. Tapi meunyoe inoe i donya, nyang le kon lagée geutanyoe inginkan. Kon lagée geutanyoe hawa, meunan keujadian. Maka semakin manusia dikuasai oleh nafsu, buruk akhlak, keinginan berlebihan, maka di situlah sumber penderitaan udeb. Han sanggup menerima kenyataan. Jeuet takalon ureuëng, dipareksa. Nyan nyang dipareksa. Teu lé gob geuh nyang leupah sinan. Udeb lam rumoh lagée istana, lam kama na AC. Tapi watée tatanyong, kiban droe udeb cukup menderita batin. Pakon menderita? Meunyoe tatanyong geuh nyan ureueng inong, teulah ku meukawen ngon agam nyan. Nyoe ureueng agam, teulah ku meukawen ngon inong nyan. Pakon? Watée tapeuriksa, akhlak na keuh. Kemampuan menikmati hana, kemampuan sabar pun tidak cukup. Manusia bahagia apabila na nikmat sanggup menikmati, apabila terjadi beban dan kepahitan, bisa hadapi dengan senyum dan tegar. Di situlah kebahagiaan. Mandum-bandum nyan bersumber dari akhlak dan kepribadian. Maka, takalon teuk, hebat that generasi sahabat menjadi pemimpin-pemimpin dunia, menjadi pengukir sejarah, padahal latar belakang geuhnyan phon lamien, budak, tukang rabe kamé, manusia-manusia sangat biasa. Tapi lé neudidik akhlak dan kepribadian lé Rasulullah, jeuet keu pemimpin-pemimpin dunia, jeuet keu pengukir sejarah. Meunyoe takalon nyang gasien, abéh gasien, tetapi dia pelaku-pelaku kebaikan, ureueng hebat, dikenang untuk selama-lamanya. Hana alasan untuk hana sukses udeb di dunia dan akhirat. Pakon? Karena gét akhlak. Nyoe keuh inoe sumber akhlak. Sehingga Rasulullah bak siuroe trok ureueng jak tanyong, "Hai Rasulullah, lôn na jiran, leupah jeuet geuibadat, uroe malam geuibadat. Watée uroe geupuasa, watée malam hana geuéh geupeubuet ibadah. Teutapi lidah geuhnyan leupah meucang." Meucang saceng. Leupah sakiti gob. Menyakiti orang lain. Tutoe geuh menyakiti hati ureueng laén. Nyang kiban Rasulullah, "Dakhalan nar," masuk neraka. Pakon lidah nyoe kotor? Sebenarnya hatinya yang kotor. Karena até kuto hana akhlak, meukuto teuk lidah. Meunan cit sikap dan perilaku. Maka bak malam nyoe tabeuet das peue nyang mendasari geutanyoe gét akhlak. Nah, empat. Karena asoe syurga ku gét-gét akhlak. Sudah tamong lam syurga, nyan hinan cukup bahagia, ku gét-gét ureueng. Maka meunyoe beujeuet keu asoe syurga, di dunia harus berakhlak lagée akhlak asoe syurga. Idéh ureueng leupah gét-gét, meunyoe peureulée geujeuet keu peunghuni syurga, setel droe lé beugét, mangat terpilih menjadi penghuni syurga. Nah. Calon droe. Ha, calon droe keu asoe syurga. Ha, maka untuk calon droe keu asoe syurga, ha, nyan peureulée geutanyoe tampil diri supaya beugeupiléh lé Allah jeuet keu peunghuni syurga. Kira na galak calon droe keu DPR? Nah. Ka apa benda, calon mandum-mandum, mana tau piléh dia kan? Tu mandum tanyoe calon DPR. Bina jemaah inoe bandum ureueng calon mandum. Mana tau piléh dia ke calon, peue dah piléh gob droe dia calon. Jadi tacalon droe teuh mantong. Ya, malam nyoe, nyoe taduek mupakat untuk mencalonkan diri supaya dipilih menjadi penghuni syurga. Hal yang paling utama supaya terpilih kon bagi-bagi péng. Kon cako-cako ureuëng, tetapi memperbaiki akhlak. Le ibadah hana gét akhlak, hana makna. Ha, jadi nyoe kampanye, kampanye peue? Akhlak. Ha, nyan meunyoe kampanye akhlak sukses, maka fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Malah nanggroe nyoe reuloh karena manusia reuloh akhlak. Ci manusia nyoe gét akhlak, nanggroe-nanggroe gét. Nah. Makanya deungoe beugét. Beujeuet keu iéleumé mangat tatuoh amal. Pat tamulai tapeugét akhlak droe? Nyoe mulai. Pat teuh tamulai untuk memperbaiki akhlak-akhlak yang neupeujuang lé Rasulullah. Pertama, beutateupeue akhlak hanya terjadi bak makhluk nyang beuna dua boh unsur. Pertama akal, kedua nafsu. Hana istilah akhlak bak makhluk nyang hana akal, cuma na nafsu. Manok hana geubeda, na manok gét akhlak, na manok brok akhlak, na tom neudeungoe? Hana. Hana. Pakon? Bak jih hana akal. Maka hana istilah akhlak. Mana geuh leupah gét akai asèe nyan. Nyan tanyong ureueng Aceh. Kiban peugah gét akai, na akai. Nyan maksud jih tabiat. Jih tabiat. Jadi bak makhluk nyang na akal. Na nafsu tok hana akal, hana istilah gét akhlak. Meunan cit, bak makhluk nyang na akal tok hana nafsu, hana geuistilahkan akhlak. Malaikat, hana geuistilah malaikat gét akhlak, malaikat hana gét akhlak. Ya, hana. Pakon? Gét-gét nyan tabi'i, tabiat dikheun. Dikheun matbu'. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat hanya diciptakan bertabiat tidak maksiat kepada Allah dan peue mantong nyang neupeurintah lé Allah selalu neulakukan. Nyan hana geutu'oh peubuet maksiat, hana hawa geupih. Pakon? Bak gobnyan na akal, hana nafsu. Akhlak hanya na bak makhluk nyang meusapat dua boh unsur, akal na, nafsu na. Ata bak binatang pih na bak makhluk nyan, ata nyang bak malaikat pih na. Maka tanyoe na dua peue. Ha, manusia nyang leungkap. Makhluk plus. Ata binatang pih na bak geutanyoe. Ata bak malaikat pih na. Ata bak malaikat akal nyan na bak tanyoe. Ata nyang na bak binatang nafsu pih na bak tanyoe. Apabila akal sanggup mengontrol nafsu dan nafsu bisa ikut akal, akal nyang na ilmu dan hikmah, maka Barô geukheun berakhlak. Maka rukun, untuk rukun nyang paleng utama mangat gét akhlak na peuet boh. Padum boh? Ha, nyang singoh beuneuh, pokok jih peuet. Yang paling mendasari untuk memperbaiki akhlak na peuet peukara. Padum? Ka jeuet. Ya, tu'oh kheun peuet tu dasar. Yang mendasari memperbaiki akhlak na peuet. Sebagaimana yang peugah di Imam Al-Ghazali. Tu'oh kheun peuet ka jeuet si. Mampu peuet hom, pokok jih peuet. Kan hom lé, nyang ka na ileumèe. Ha? Peuet. Peue nyang menjadi rukun peuet nyan? Pertama, akal nyang na ilmu dan hikmah. Rukun pertama adalah akal yang terisi oleh ilmu dan hikmah. Nyan nyang phon that. Meunyoe hana ilmu dan hikmah, nyan hana rukun phon. Na akai pih hana ileumèe, nyan hana rukun phon. Keujeuet nak geukheun ureueng saleh ngon ureueng bangai beda hai. Meunyoe ureueng baik, gobnyan geulakukan didasari oleh ilmu. Keu kana ureueng ladôm geuduek geuiep geurok. Na peugah haba. Keu ureueng saleh that nyan. Hana lé haba. Watèe tapeuriksa, kon saleh, hana geuteupeue peugah. Hana peugah, hana geuteupeue. Rupa jih bangai. Pakon diam bukan karena pertimbangan ilmu. Meunan cit, peue mantong nyang tapeubuet kon didasari oleh ilmu dan hikmah, nyan gohlom na rukun dari akhlak. Maka Allah neupeugah lam Al-Quran, "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah." Allah sungguh neubri nikmat keu ureueng nyang beriman, jeuet keu umat daripada Nabi Muhammad. Neubri nikmat neuutus rasul keupada ureueng nyang beriman, dan ureueng beriman nyoe geuteurimong rasul nyoe, geuberiman keupada rasul. Yatlu 'alaihim ayatih, rasul yang membaca ayat-ayat Allah. Wa yu'allimuhumul kitab, dan neupeurunoe kitab, ileumèe lam Al-Quran. Wal hikmah, dan ilmu hikmah. Maksud isinan, ileumèe hikmah, yaitu ileumèe nyang bisa geutanyoe membedakan antara hak dan batil di dalam prinsip dan iktikad, benar dan dusta di dalam pembicaraan, baik dan buruk di dalam sikap dan perilaku. Pertama, iktikad dan cara berpikir geutanyoe beutôi. Yang kedua, cara berbicara peue nyang tatu'oh teuh tutoe nyang beutôi teuh nyang salah. Oleh nyan, sikap dan perilaku tateupeue teuh nyang beutôi dan teuh nyang, sehingga tapiléh ata beutôi, tatinggai ata salah. Piléh ata baik, tatinggai ata nyang brôk. Nyan ilée phon. Rukon nyang peurtama, beuna akal. Nyang akal nyoe beuna ileumèe. Nyang keudua, rukun nyang keudua adalah emosi, geukheun quwwatul ghadab. Rukun nyang keudua, marah. Marah nyang teukontrol. Bak manusia na sifeuet paleng utama nyang geukheun emosi. Emosi, marah, seudeh. Weueh, beungèh. Jadi, nyang keudua, kontrol sifat emosi. Padub ka? Nyang keudua. Nyang keulhèe, kontrol selera dan keinginan. Mandum na heuet, ya. Na keinginan. Sabab dia na nafsu, na keinginan. Selera makan, selera minum, selera berpakaian, macam selera berbicara, selera mendengar, selera melihat. Macam selera-selera tu. Kontrol selera. Nyan rukun keupadub? Keulhèe. Na deungoe ka? Nah. Bukan ha, ha, ha. Nanti deungoe beuklam. Kadang beuklam hana deungoe, bunoe uroe pih hana deungoe, malam nyoe ka tabeuet kan. Ha, he, ka ha, babah. Buka. Nyan nyang keulhèe peue? Kontrol, jadi kheun syahwat. Syahwat nyoe adalah selera. Nyan nyang keulhèe. Nyang keupeuet, menjaga keseimbangan. Keseimbangan di dalam berpikir, keseimbangan di dalam emosi, keseimbangan di dalam selera. Nyan nyang paleng utama ilèe. Nyang uboe wai. Ma akhlak inan. Fondasi utama akhlak. Maka langkah pertama, isikan ilmu yang bisa membedakan antara benar dan salah. Nyan langkah phôn, mita ileumèe lé. Mangat jeuet keu asoe syeuruga, maka item gèt akhlak, ileumèe beuna. Ileumèe nyang meunyangkot ngon tauhid supaya iktikeuet beubeutôi, supaya orientasi udép beujeulaih. Ileumèe nyang meunyangkot deungon aturan di dalam tajalani keuhidupan dan keubutuhan udép, juga ibadah nyang geukheun ngon ileumèe fiqah. Ileumèe nyang berbicara tentang sifat-sifat hati nyang geukheun deungon tasawuf. Nyan ileumèe nyan beusép. Beuglah peureulèe. Ukuran kadar glah peureulèe. Meunyoe hana glah, beudosa. Isi akalnya. Maka malam nyoe, peugah acara lagèe nyoe, hanya untuk demi ileumèe, dan ileumèe nyang neuwarisi lé Rasulullah. Nyang keudua, keuseimbangan beungèh. Peue akhlak nyoe hana beungèh sagai-sagai? Kon. Beungèh sabe-sabe pih kon. Aduh, peugah gèt that akhlak. Hana beungèh-beungèh geuh. Peurumoh-peurumoh ka ipuplueng gob. Hana beungèh geuh, saba that geuh. Ku gèt akhlak. Hana peue hana beungèh geuh. Teukalon ureueng peubuet salah nyan, Hana peue-peue. Geuh, geuh. Oh, ka meunan, hana keula. Ya, telah pike geuh akai geuh. Ku geuh akai geuh. Saba dulu. Ka meunan. Kiban cit, beuidong bak teungoh, marah pada tempatnya marah, dan tidak marah pada tempat yang diperintahkan untuk tidak. Apabila diperintah lé ileumèe nyoe marah, hinan itimoh beungèh. Peurintah lé ileumèe hinan bèk beungèh. Hana beungèh. Beutôi hana beungèh. Kon beutôi-beutôi, hana aju. Pakon keu jih han item beungèh keuh? Karena hana ipeurintah lé ileumèe untuk beungèh. Pakon hana item beuteumoh beungèh? Karena peurintah ileumèe. Nyan bak jalan teungoh beuidong. Ma, taduek item kadang-kadang bak tapeugah ureueng hana beungèh-beungèh, gèt akhlak kon, nyang brôk akhlak. Pakon? Han item beungèh bak teumpat, maka geupeugah lé Imam Syafi'i, "Man istaghdaba wa lam yaghdab, fahuwa kal himar." Soe nyang ituntut untuk beungèh, tapi han item beungèh, nyan lagèe keulidè. Lagèe keulidè. Hana utak. Pakon? Pada tempat nyang meusti jih beungèh, lé nyan ukuran beungèh pih beupaih. Bèk daya that, beuteusetel, nyoe teupanyoe beubeungèh, nyan na ukuran beungèh, nyan beupaih. Lagèe ureueng pajoh ubat, beusesuai ngon peunyakét. Ha, bèk overdosis. Atau han sép dosis. Bèk bak binéh. Jadi bak jalan teungoh. Meunyoe hana beungèh sagai, nyan ka lam lueng keudéh, lagèe ureueng jak di jalan. Meunyoe beungèh sabé-sabé, nyan pih lam lueng cit. Siblah lam lueng blah wie, siblah lam lueng blah uneun. Nyang beutôi beubak di teungoh. Nyan geukheun ka gèt akhlak. Nah, akhlak rot emosi. Nyang keudua, meunan cit keinginan, selera. Hana heuet sapeue, salah, nyan geukheun jumud. Sapeue hana heuet. Boh nyang jeuet keu buet tanyoe meunoe, hana hawa sagai keu makanan. Ka rhot keu peunyakét. Sapeue jih hana tapajoh, nyan maté teuh. Atau kon peue-peue nyang na ta-am yoh. Jumoh, nyang pih salah di jumoh. Kiban sih, selera makan ada, tapi makan jih tetap sebatas kebutuhan. Tanyoe na keinginan. Tapi meunyoe di ateueh keubutuhan, nyan hana akhlak. Peue-peue nyang takalon hawa teuh. Peue-peue nyang takalon beutrok keu geutanyoe. Hana pertimbangan keubutuhan. Nyan gohlom na akhlak. Nyan na geuistilah ngon jumoh, geuistilah deungon tamak. Atau hana selera sapeue. Nyan pih bahaya. Maka bak geujaga keuadilan, kiban adil jih, seimbang jih, ikuti ileumèe. Maka geupeurunoe teuh ileumèe. Ha. Lagèe ureueng na harta, hana keinginan beuseudeukah, salah. Atau keulewat keinginan, tabzir. Sehingga Allah neupeugah lam Al-Quran, "Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Wala tabsutha kullal bast." Ha, bèk gata kriet. Makna kriet bèk tapeugöt jaroe, ka tamat bak kudok keuh. Arti jih hana mau memberi, terlalu kikir, nyan han geutham. Wala tabsutha kullal basti, bék taleupas seucara keulewatan. Geutanyoe rumoh na iték. Na iték dua boh, manok dua boh. Watée trok jamé, nyan bék tasie iték, meumpeuet mandua boh. Nyoe na boh jok boh mantong. Lé bék deuh tasie iték. Trok jamé tasie aju iték mandum lé hana sapeue na. Lé nyan ka bri gét, hana muphom peue asie, hana lé iték, meusti na boh iték. Ka meunyeusal. Jok boh mantong. Bék sampai tingkat penyesalan. Kriet hana sagai, hanjeuet cit. Nyan di teungoh-teungoh nyan, nyang geukheun akhlak. Maka neupeugah lé Nabi, "Khairul umuri ausatuha." Jadi, keuneulheueh buet peue? Akhlak menjaga keseimbangan emosi dan selera, ék takontrol berada di jalan yang tengah. Bék ifrat, bék tafrit. Nyang gét adalah iduek bak, pajan iduek bak teungoh nyan? Apabila ék taikuti lagée peurintah iéleumé. Dan nyang paling sempurna mau bersikap bak hal sesuai dengan hikmah, nyang na keumampuan nyang paling sempurna hanya bak Rasulullah. Atra nyan. Maka geutanyoe nyoe nyang peureulée tajaga. Jaga bék tafrit, bék ifrat, nyang geuistilah lé iéleumé. Bék pasif atau bék sampai keulewat agresif. Hana beungéh sagai-sagai, nyang geukheun tafrit. Ha, lagée jak brok tengok, lagée jih. Hana sapeue pih, dumpo meunan, hana geurak sapeue pih. Ha, hai tem beungéh. Ha, watée ikab lé sidom, ha, na beungéh kakab yôh keudeh, ikab. Beutôi, ya, dah tu, beuna lagée geubri kaya thèe. Atau beungéh that. Brat beungéh. Teuikat sidom geucok palée, geupoh sidom. Hingga meukilah gaki, patah gaki. Nyang ka keulewat beungéh kan. Nyan bék cit. Nah, maka yue cok bak teungoh. Nah, meunyoe geutanyoe tafrit, ha, meunyoe beungéh keulewatan, nyan geutanyoe akan menjadi semacam ureuëng nyang gila. Hana kontrol emosi. Teubeungéh keu peurumoh, teuribée taleuek. Beungéh. Beurangkaban kudée. Neutaleuek kudée. Jeuet, ureuëng inong pih neutaleuek kudée. Pih siap ilong, kudée ribée taleuek. Ya, brat that beungéh. Ban puléh beungéh meunyeusai ju. Peue sabab? Kon dasar pertimbang. Ata teungoh beungéh keuh. Ya, ka meunyeusai. Pakon taleuek. Kon teungoh beungéh, wéh jeuet awai lom. Hai kiban jalan hana sadar peugah. Ya, hana sadar peugah, droe hana sadar. Peue pungo droe meunoe. Kiban peugah hana sadar. Teungoh beungéh geuh nyoe, ma dudoe ka bapan puléh beungéh mubah pikiran. Bunoe peunina, rimueng, asée, murua, ka kheun. Nyan teungoh beungéh. Peue sabab? Hana kontrol. Hana beungéh sagai-sagai. Dudoe membiarkan di dalam kesalahan. Nyan hana akhlak. Maka geupeugah, ha, meunyoe hana sagai-sagai, meuseujih akal. Meunyoe hana dipeukuat lé iéleumé, teurlalu niet iéleumé, nyan teujeubak keupada keubodohan. Sulit untuk gét akhlak apabila bodoh, hana iéleumé. Adakala keulewat teuga that iéleumé, meunyoe hana kontrol, ka jeuet keu sombong. Sombong ngon iéleumé. Hana iéleumé teujeubak keupada keubodohan. Ghabawah, kureueng teuliti dan hati-hati di dalam bersikap, berpikir, dan berperilaku. Meunyoe keulewatan, teujeubak keupada keusombongan dan sifat-sifat buruk nyang laén. Nyang hana mungken tabahai, pokok jih hana gét. Adakala keungeut, ha, meunyoe han sép iéleumé, na akal. Tapi han sép nyan woe keungeut. Peue keungeut basa Aceh? Ngeut makna ngeut na. Gobnyan selalu ingin berbuat baik, tapi hana teu'oh. Nyan keungeut. Ha, sihhatul qasad fasadus suluk. Niet jroh cara hana geuteu'oh. Hawa geuneuk peubuet gét, tapi hana geuteu'oh. Nyan geukheun ngeut. Salah hana geuteupeue salah. Meunyoe salah nyan kon akhlak. Salah. Jadi ureuëng Aceh, ha, meunyoe rot beuhe-beuhe, nyoe pakat muprang sabe geutem, tapi watée peungeut langsong keunong beungeut. Ha, keunong beungeut, peue sabab? Ngeut. Até-até nyang beurencana cukôp hayeue-hayeue keuneuk peubuet. Tapi geuteu'oh nyang hana, nyang geukheun ngeut. Ha. Akhlak kon ngeut. Ya, ladôm na ureuëng ngeut tapi ka geuh akhlak, teudah-teudah geudu, keudroe, teudah-teudah keudroe. Ha. Teudah ngeut tapi. Nyang kon ngeut akai. Maka nyoe nyang peureulée tameurunoe. Langkah pertama, ilmu yang bisa membedakan antara iktikad yang batil dan hak, ilmu yang bisa membedakan antara perkataan yang benar atau salah, ilmu yang mampu membedakan antara perbuatan, sikap dan perilaku yang baik atau nyan beuna iéleumé. Seumaken sép iéleumé, seumaken sép modal untuk akhlak. Teutapi, barô geukheun beurakhlak apabila sikap, emosi dan keinginan tunduk kepada perintah iéleumé, perintah akal nyang ditopang diisi lé iéleumé, nyan barô geukheun gét akhlak. Maka akhlak nyang gét adalah sikap dan perilaku serta sifat hati yang mampu mengikuti pertimbangan akal nyang na iéleumé, kon cuma dorongan nafsu. Ureuëng hana akhlak, gobnyan peue nyang heuet nafsu. Tapi hana pertimbangan iéleumé. Ikuti pertimbangan iéleumé, nyan ka gét, hai beurah, hai. Neusaba. Nyang hinan geuyue saba. Langsong ék yue saba. Dah saba, oh saba. Berarti ék ikuti kheun ilée. Na ureuëng ka geujaweueb, "Peue saba-saba?" Saba luwa lampôh péng siribée tinggai sireutôh. Ya, lawan saba. Hana mangat that jih tasaba geutanyoe. Hana mangat that jih. Macam alasan pokok jih nyang bék saba. Saba kon teubatas. Pokok jih macam timoh pikeran untuk lawan peurintah iéleumé. Nyang hana akhlak. Tapi ureuëng nyang na akhlak, kiban kheun iéleumé, seunang hati geuikuti. Lôn lagée nyoe beuti peurintah iéleumé lagée nyoe, lagée nyoe. Tapi untuk bisa mengikuti perintah ilmu, nyan harus mujahadah. Harus latihan. Akhlak nyoe, hadéh nyoe, tabeuet lagée nyoe, peugét laju akhlak teuh. Han, tateupeue sagai. Ureuëng teupeue teuntang akhlak, kon gét akhlak, teupeue. Untuk gét akhlak, mujahadah, latihan, biasakan. Peutama paksakan. Bék tahawa tanyoe kan beugét akai, beupaih, tapi han tatem latih theun brat. Ha, karena bak buet gét nyoe brat jih. Na brat? Boh ka. Nyoe tanyong bak droeneuh. Nyoe tabeuet tamita iéleumé na buet gét? Nyoe buet nyang paleng galak nyoe. Lumboi sa galak lam donya nyoe beuet. Nyoe. Ka, nyan nyoe sulet nyang ka hana galak. Sulet, ji, peugah beutôi lé. Ji pareksa buet nyang paleng bahagia, paleng seunang nyoe. Nyoe buet mita iéleumé. Nyoe. Kon beutôi. Tapi ka geupeugah, buet nyang paleng gét lam donya nyoe, satu cari ilmu, nyang keudua beramal. Nyoe nyang menjadi modal selamat dari neraka, bahagia untuk selama-lamanya di syurga. Kon tateupeue ata nyan? Tateupeue. Teutapi, item. Soe le alasan peugah hase neujak beuet kareuna sibok jak u blang, ngon alasan hase jak u blang kareuna sibok jak beuet? Soe le? Balek. Pakon hana neujak beuet, hék that jak u blang bunoe. Hana tanyong, hai pakon hana jak u blang bunoe, hék that jak beuet beugla. Ya, nyang jareueng. Ya, nyang jareueng kan? Nyan peue sabab? Kareuna geutanyoe mantong taturot nafsu, ma kadang hana brat that keunan, ladôm brat that nyan. Lam ulée geumpeuen saja-saja. Nyang bak teumpat beuet hana trok, bak teumpat ibadah hantom trok geuh nyan, hantom roh geuh nyan. Nyang na mita umpeuen, umpeuen saja, uroe malam mita umpeuen. Han sép uroe geutamah malam. Nyang bék tapakat mita iéleumé, beribadah. Man na beutôi mita iéleumé, beutôi mai droeneuh. Ka ilôn lheueh-lheueh nyoe keuh. Lheueh-lheueh nyoe, lheueh-lheueh pajan. Hai meunyoe geumeukat, lheueh-lheueh geumeukat. Aléh pajan lheueh geumeukat. Hana lheueh-lheueh nyan. Jadi piôh, hana geudong piôh. Hana piôh-piôh. Sai gohlom maté hana piôh. Nyang jak u blang pih, peue pajan lheueh jak u blang. Teutapi meunyoe na akhlak, ék jaga keuseimbangan. Han hancur akhirat ngon mita raseuki. Han meureumpok neuraka ngon geujalani keuhidupan. Tapi meunyoe han sép akhlak, anco udeb nyoe, anco akhirat ngon keuhidupan donya. Pakon han tareumpok syurga? Gara-gara lôn mita raseuki. Pakon tamong lam neuraka? Gara-gara blang. Pakon lôn tamong lam neuraka? Gara-gara keudè. Macam gara-gara. Pakon droen hana trok u syurga? Gara-gara lôn uroh rumoh tangga. Tetapi yang namanya akhlak, manusia han akan hancur. Walaupun geuudeb lam donya, tetapi mampu geuseulamatkan akhirat. Tateukeudi pun roh lam dosa, akan cepat-cepat tobat. Walaupun sibok na keubutuhan udeb lam donya nyoe, macam keubutuhan nyang keu kuburan hana tuwoe. Sibuk meurusan ngon makhluk, ngon Allah Khalik juga tidak pernah lupa. Nyan bandum teujadi bak manusia nyang ka berhasil membangun kepribadian nyang nama jih akhlak. Jadi, ya ingat lé phon. Pertama, jaga emosi. Beusesuai lagée peurintah iéleumé. Beungéh bak teumpat geupeurintah beungéh, weueh meunan cit bak teumpat nyang geupeurintah weueh. Bak nyang geutham, bék. Bak nyang geuyue tapeubuet. Maka akhlak bukan tidak marah pada tempatnya, pada tempat marah. Dan kon juga marah bak kon teumpat. Hana marah bak teumpat marah, nyan hana gét akhlak. Marah kon bak teumpat marah, nyan juga hana gét. Hawa galak bak teumpat nyang hana geuyue galak, nyan hana akhlak. Tapi item galak bak nyang geuyue galak, nyan ka gét. Geuyue galak keu iéleumé, kheun Allah, peurintah lé iéleumé. Nyan iéleumé nyoe beugalak, beucinta, langsong item cinta. Pakon droeneuh cinta ilmu? Karena geupeurintah lé Allah untuk cinta ilmu. Teupeurintah cinta kepada Rasul. Watée peurintah cinta, item beudôh cinta. Nyan ka gét akhlak. Pakon? Karena Allah geupeurintah tanyoe cinta kepada Rasul. Ureuëng nyang cinta kepada Rasul, nyan akan bersama Rasul di syurga. An-nasu ma'a man ahabba. Watée geudeungoe iéleumé meunan, langsong item cinta. Jadi, kon beucinta keu Rasul. Pane na nyang cinta keu keupeng, keu peue laén, han item cinta keu Rasul. Maka peureulée mujahadah, peureulée latihan untuk mangat gét akhlak. Lheueh beuet nyoe keu pangkai phon. Iéleumé nyoe barô iduek bak nyang pertama. Tapi untuk beubeutôi-beutôi berfungsi iéleumé nyoe mengontrol hati dan jiwa, nyan payah latihan. Keujeuet bak keu ngon le tabeuet gét laju akai teuh. Hai ureuëng nyan le goe iéleumé geuh, tapi pakon brok akai, iéleumé geuh le, teutapi han sép latihan. Meunyoe hana latihan, han jeuet teuh. Han item gét akhlak, akhlak nyoe payah latih. Geujeuet aneuëk miet, trok bak meuli manyak payah latih akhlak. Maka geupeureunoe pakriban didik aneuëk miet lam Islam. Mulai aneuëk ubit, latihan. Han sép ngon le iéleumé. Iéleumé nyan meuhafai. Ureuëng meuhafai meulangue jeuet meulangue. Droeneuh neubeujeuet meulangue. Ureuëng-ureuëng nyang jeuet meulangue, peue geumeuhafai cara meulangue? Peue ngon geulatihan lam ié geubloe meulangue? Latihan. Meunyoe peugah nyoe tameulangue, beu jaroe wie jeuet, beu jaroe uneuen, beu kiwi, beu ki uneuen, meunoe beu peugah ju, sijeuem tapeugah, nyan ka carông. Tapi watée tatiek lam ié teutap lam. Pakon carông peugah. Akai padahai dah. Karena akhlak harus mujahadah. Peureulée peundidik. Peureulée ureuëng nyang latih. Peureulée ureuëng nyang arahkan. Maka pendidik akhlak yang paling ahli adalah Rasulullah. Maka para sahabat nyan menjadi manusia-manusia besar, menjadi pemimpin dunia karena ék neubentuk kepribadian yang berakhlak lé Rasulullah. Óh lheueh nyan, teungoh uroe akhirat, amal nyang paleng geuhon lam timbangan adalah akhlak. Na dosa geupeuduek bak siblah, meujungkat kareuna jai dosa. Tapi meunyoe gét akhlak, pahala gét akhlak nyoe watée geupeuduek, akan membuat meujungkat jih, karena geuhon that nilai pahala amal, nilai amal akhlak. Maka akhlak nyoe ibadah nyang paleng rayeuk apabila talakukan nyan beutôi-beutôi karena Allah Taala. Maka akhlak nyan meunoe tapeugah lam até. Cuman akhlak, akhlak ngon Allah, ikuti lagée iéleumé nyang berkaitan hubungan ngon Allah, berakhlak. Ngon manusia meunan cit. Berakhlak ngon manusia. Akhlak ngon manusia, ha, nyoe geusimpulkan lam iéleumé tasawuf, geutanyoe bersikap seunang peutrok heuet ureuëng laén. Keuseunangan tanyoe tasesuaikan ngon keinginan ureuëng, hana tapaksa ureuëng laén beulagée heuet geutanyoe, tetapi memaksa diri, ha, menjadikan diri, menyesuaikan diri dengan keinginan orang lain, tidak mengharap orang lain menyesuaikan dengan keinginan tanyoe. Nyan akhlak ngon manusia. Nyoe meunan akai nyang kana. Nyoe. Tanyoe kok seunang, asai ka ék tapeuseunang gob ka seunang. Peue seunang droe, bak peuseunang-seunang ureuëng laén. Nyan ka gét akhlak. Asai ka ék geupeuseunang, peuseunang ureuëng laén, hina iduek keuseunangan. Tapi akai bawaan nafsu nyang kana, geutanyoe barô seunang di saat ureuëng laén beulagée heuet geutanyoe. Nyan enak ka hana puih-puih robah. Tapi syarat, asai bék meunentang ngon agama. Kiban heuet droe, meunoe, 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 ka keuh jeuet laju meunan. Asai teudaeu heuet nyan hana meunentang ngon agama, turuti. Nyan meunan gét akhlak. Nyan nyoe tapeubuet kareuna Allah, kôb jai pahala. Teulakoe ngon peurumoh. Ha, meunyoe peurumoh gét akhlak kiban. Igét nyan kiban seunang lakoe meunan gét. Nyan gét, tetapi keuseunangan suami nyan beutôi-beutôi sesuai ngon agama, tapi bék meunentang ngon agama. Gét akhlak lakoe bak kiban. Kiban nyang lagée seunang peurumoh, ka keuh lagée nyan geupeuturot. Seulama keuseunangan nyan hana meunentang ngon agama. Boh meunyoe meunan, mandua lagée nyan, kiban keuhidupan rumoh tangga? Kiban? Hai kiban bak gata? Ilôn kiban bak droeneuh. Mai droeneuh kiban? Hai ilôn kiban bak droeneuh cit. Kiban seunang droe. Nyan pakriban keuhidupan pasti aman kan? Tapi nyang teuntông nyang jeuet keu karu sabe-sabe, kareuna akai ka meunan kan? Egois ikheun. Harôh lagée heuet tanyoe. Ha, hana mempertimbangkan beban ureuëng laén. Hana mempertimbangkan, hana seunang ureuëng laén. Nyang penting seunang droe, nyang penting lagée mangat droe. Nyang blaih noe meunan, nyang blaih déh meunan. Han karu. Nyang keuh hina karu. Peue sabab? Hana gét akhlak. Nyang gét akhlak hana. Ha. Bila geupeue ya, hai bang, hai peue tabloe keudeh bajée nyoe. Kiban heuet gata? Ha. Keu ilôn gét heuet droeneuh kiban? Gét seunang lah. Seunang suami. Kon seunang diri. Man meunoe kadang-kadang ka tingkat mubazir nyang hanjeuet lé. Nyoe seunang geuh nyan. Keumampuan suami rendah. Óh lheueh nyan keubutuhan pih hana. Ha, lakée bloe bajée yum 1 juta. Lakoe keunan peue ka tupah jeumeutoe ni. Nyang ka tabzir. Ha. Di saat tabzir, nyan han jeuet jak ikot. Pakon? Karena Allah geutam bèk watèe tapeuseunang keinginan ureueng laén terjebak kepada tabzir nyang geularang lé Allah. Nyan ka geularang, nyang keu beuna ileumèe. Jeuet meunan tabersikap. Jeuet. Nyang tanyoe pada jaweueb, "Irok nyoe geutem lakoe meunan." Nyang tanyoe, "Irok tem cit." Mantong bak lakoe, "Irok nyoe tem jih, tem cit." Man, pajan item jih? Tapreh ureueng jih ilèe. Geupreh item peurumoh, tanyoe peurumoh, preh item nyan ilèe. Nyan teujadi kan, geumupreh-preh. Pajan droeneuh mulai lagèe nyan? Hai, watèe item peurumoh ku. Teuntèe peurumoh, droeneuh pajan item lagèe nyan akhlak, lôn preh geuh nyan ilèe. Droeneuh, hai lôn preh jih ilèe. Jih geupreh nyoe ilèe, nyan buet preh-preh, han keujadian. Sabab dia na akai dia meunoe. Meunyoe meunan meunoe ka mangat that geuh nyan. Ya, ka mangat that jih. Han jeuet sagai mangat gob. Akhlak seubeuna jih, ureueng nyang peuseunang ureueng laén kan. Meunyoe lagèe nyoe ka mangat that jih, nyan keuh alhamdulillah berarti gara-gara lôn seunang ureueng laén. Itu tabalek. Hai ku. That jak ku, ka mangat that jih. Nyan tutoe-tutoe hana akhlak. Meunyoe ureueng gèt akhlak, ilôn bah lagèe nyan. Meunyoe meunoe, seunang ureueng nyan kan? Oh, ka jeuet ilôn meunan mantong. Pakon? Menyenangkan orang lain. Akhir jih manusia yang berakhlak menjadi sumber kebahagiaan bagi yang lain. Nyoe na. Tanyoe na galak teuka ureueng laén nyang gèt akhlak? Teuka kalau ureueng laén gèt akhlak na galak. Na brat galak. Meunyoe neukalon droeneuh gèt akhlak na galak. Hana. Galak teuka ureueng laén sagai beugöt dia, keu droe hana galak beugöt ka nyoe. Kok aneh ka nyoe? Meunyoe ureueng laén gèt leupah galak teuh, keu droe gèt han item galak, pakon meunan akai, hana akhlak. Meudeh meunyoe galak.